Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya lagi, bosku. Di spesial hari ini saya akan mereview tentang klakson ya. Klakson dari karya saya sendiri. Nanti saya akan review dari awal sampai akhir, bosku. Di sini nanti saya reviewnya biar kalian lihatnya lebih jelas. Saya akan melepas grill depan ini ya, bos. Nanti grill depan saya lepas biar kalian lihatnya lebih kelihatan ya ini, karena corongnya klakson tuh di sini. Tidak usah lama-lama, kita langsung review dari atas dulu ya, bos, dari tombolan dulu, nanti langsung lanjut ke bawah. Oke, bosku, di sini saya menggunakan tombol dari apa ya ini namanya? Ini yang dibuat penjual balon itu loh, bos, buat ngisi anginnya balon. Dan ini saya memakai pipa selang benang ya, bos. Ini panjangnya 2,5 meter sampai bawah itu. Untuk tabung untuk corongnya klakson saya akan buka grill biar lebih jelas. Saya buka dulu, bosku. Oke, bosku, di sini saya memakai corong klaksonnya pakai mainan anak-anak trompet harga 13 ribuan. Saya isi 2. Ini saya T. Ini cuma saya tali rek ya, bos ya. Untuk suara saya tes dulu, bosku. Tombol, bos. Untuk suara hampir mirip dengan klakson basuri, bosku. Nah, bos. Agak jauh. Lagi yuk. Bos. Oke. Untuk suara kurang lebih seperti itu, bosku. Ya lumayan lah, daripada tidak ada sama sekali ya, bos ya. Oke, bosku. Review hari ini saya kira cukup sampai di sini saja ya, bosku. Karena saya itu tidak pandai mereview. Saya kira itu cukup sudah menjelaskan kepada Anda. Karena di sini sedikit ada gangguan ya, bos. Sebentar lagi ada orang hajatan itu soundnya mau bunyi. Saya takutnya nanti kalau ada lagunya saya kena hak cipta ya, bos ya. Jadi terpaksa saya akhiri sampai di sini. Saya lanjut ke video sinematik, bosku. Cantik